Başla. Makinamızda 3 tane çalışma modu var. MAP ambalaj, yani vakumlu gazlı. Zamanla sadece üst kapatma, ağız kapatma. Bir de skin pack ambalaj. Şu anda ilk önce skin pack ambalajı deniyoruz. Kalıplarımızı gördük. Start'a basalım. Makinede şu anda sadece stop'a basarak, daha sonra mod seçiminden MAP ambalaja geçeriz. Ürünlerimizi koyalım. Burada sadece tekrardan start işlemi.